Hej. Uanga Malik Kleistimik ateqarpunga. Qangaliliunut eqqarsaatiginikuullugu vloggiliorusullunga. Taava ippassaq misiligaluarama tuluttut vloggimik sanallunga. Kisianni piaanermi. My name is Malik Kleist. Greenlandic Malik Kleist. I come from Greenland. I live here in Greenland. Eqaarsakujukkama. Sivisuumik tuluttut oqalunnikuunnginnama taava. I'll probably edit this. I'll probably edit this a whole lot. Fiaskuusakkami. Aallartikkaluarakku deprimerernarsuarluni fiaangaarmat, vakaangaarmat deprimeriusattorsuanngorlunga unnukkuani. Taava massakkut neriuppunga ajunnginnerussasoq. Aamma naluaraluunniit una saqqummersissanerlugu. Massakkut nalernaama aamma uteqattaaginnavippunga initsinni. Taamatut misilinniartigu. Tassa initsinni sulisarama. Aana allaffiga maani suliaqarujoortarpunga. Manuskriptiliorlunga assigiinngitsunik filminik piareersarlunga. Katiteriillunga nipilersuutinik sanallunga. Assigiinngitsunillu. Taava eqqarsarlunga. Nå. Immaqa kalaallisut sanaannassuunga, taava takussavarput immaqa tuluttut una tekstilertarumaarparput. Para. Imaluunniit takussavarput. Immaqa sinnaava kingusinnerusukkut sapiillineruma. Sapiillineruguma. Sapiillinerugumama. Taava immaqa tuluttut sanasunga. Nå, kisianni arlaannik aamma sammiumaarpara nipilersorneq. Qanipajaartumi aggustip 24-ani siullerpaamik misiliillunga akustiskerlunga kisimiivillunga pisimaartussaagama. Taanna pissangassutigisorujussuuara massakkullu sungiusaqattaartorujussuullunga. Ineeqqat sinittarfinnukarlugu sungiusartariaqarpugut ungasinnerpaagama sinittarfik naappuutsinnut. Erligisat amerlaqaat qulanganut aterpiaq tungaanut. Inuunermi apeqqutituartoq. Nuannaarnerluta sumiippugut, suminnarnerpugut. Tassa filmiliortartuuvunga nipilersortartoq. Filmiliarinikuullugillu tassa taanna Qaqqat Alanngui Unnuap Taarnerpaaffianilu. Taavalu Hinnarik Sinnattunilu taanna filmi, tassani filmiliortuuvunga katiterisuullungalu. Taavalu aamma Nipaanut aaqqissuisoq, assit qalipaataa assigiinngitsorpassuit suliaravakka tassani. Oqaluttualioqataallungalu. Taava eqqarsarlungaana ulloqeqqarniarlunga kaakuuttunga. Makkorsuillu nuisinnissaa erinarpallaanngikkaluarput. Kisianni tassa vloggiliortalernissannut eqqarsaatiga, uku immaqa takutilaartarniarlugit, inuuninni soorlu nipilersorneq sammisarangaatsiartarakku taavalu filmiliorneq. inside one of the water tanks. Despite a thorough police investigation, several inconsistencies of Lamb's disappearance has never been answered. The autopsy report deemed her death to be a Taava taamatut nerigaangama, neriutigalunga isiginnaakkajuttarpunga, assigiinngitsut, ilaanni YouTuberujoorlunga, inspirationissarsiorlunga assigiinngitsunik filmiliassanut. Filmiliorneq inuussutiginiarsarivara, kisianni ajornartorujussuuvoq. Artornartorujussuuvoq. Una filmiliorneq aningaasartai inissinnissaa taanna ajornartorujussuusarami. Utaqqingaatsiartariaqartarluta aningaasartai inissinnissaa. Tassa taanna naalliunnaqutaa. Filmiliorusussuartaraluarpugut. Massakkut manuskriptiuteqaraluarpugut marlunngikkut pingasungajaat. Marluk naammassinikkut manuskriptit, kisianni aallartinneq ajuleqqavugut tassa aningaasartai pisuullutik. Soorlu massakkut sci-fi-mik allakkama. Suliamma saniatigut. Suliassaqarpallaanngikkaangama taava manuskriptiliorlunga ingerlaterujoortarpakka. Tassa inspirationissarsiortarama taamatut filminut. Filmit amerlanertigut filminut arlaannik isiginnaarlunga isumassarseriasaarsinnaasarpunga filmiliassamik. Imatut iliorneq ajorpunga soorlu filmi una isiginnaarakku, wow, taanna tillissavara. Taamatuunngitsoq. Kisianni eqqarsalerlunga, una oqaluttuaq torrak, qanoq allaanerusuuguni aamma torrannerutigisinnaagaluarpa. Kisianni uanga nammineq versioninnik sanallunga allaanerusumik. Immaqa stemningiinnaagaluarpoq. Imaluunniit sceneq ataaseq pikkuikujullugu taava taanna sceneq tigunngikkaluarlugu kisianni allanngorterujussuarlugu taava oqaluttuaq tassanngaanniit siaruaatilerluni filminngorluni. Soorlu taamatut sunaluunniit inspirationiusinnaagami. Taavalu eqqaamallu misiliinngikkaanni. Misiliinngikkaanni anguneqarnavianngilaq. Ilumut misiliinngikkuit pinngornavianngilaq. Soorlu una misilippara vloggeq naluara iluatsissanerlugu imaluunniit iluatsissannginnerlugu, imaassinnaavoq slettiinnariga. Kisianni misilippara. Taava imaassinnaavoq vlogginngortoq, imaassinnaavoq aamma allarujussuaq. Asuki, takussuarput. Filmiliorusussuaraluarpugut kisianni aningaasartai naammannginnamik tassa kinguaqattaarpoq filmiliornissarput. Kisianni massakkut ajornartorsiutaa, massakkut ukioq ataaseq utaqqisussaavoq filmiliornissaa, soorlu qaqqat alannguutsugut aallartittussaagaluarparput aasaq manna. Kisianni aningaasat killiorneraasiit pisuulluni aalajangertariaqarsimavugut, okay, aappaagumut nuutsittariaqarparput. Filmiliornerup silarsua taamaappoq. Taannalu utaqqineq naalliunnartorujorujussuuvoq. Ingammik aningaasaateqarnani. Iluamillu soorlu suliffissarsisinnaanani taakku utaqqisariaqarakkit filmit aallartinnissaat. Soorlu asuli umiatagooq sulilerpunga arlaanni. Taava suliffittaarpunga ukiup affaa qaangiummat suliffitaanik ingerlatereerlugu filmimi aningaasamik inisseriasaarput. Taava hov suliffittaani soraartariaqassuunga. Taava aamma taanna suliffittaani soorlu siunissamut planlæggerisinnaanaviarnanga. Tassa taanna unissutigisaramikku aamma suliffeqarfiit arlallit. Soorlu KNR-ikkut suleqatigilluarnikuuakka, taakani sulillatsiarnikuuvunga aamma, kisianni tassa taanna aamma neriorsuisinnaannginneq suliffeqarfimmut aamma unitsitsingaatsiartarami. Taamaakkami filmiliorniarneq naalliunnartorujussuuvoq. Ajortumerisimasuunngitsoq silanni. Siaruinnakkaraa suu. Nuummi inuiaat nuannisarlutik pisoq akornannilu aajuna. Neriuppunga nuannarissagisut uku vloggit aatsaat aallartilaarpoq soorunami sallaatsumik aallarteqqaassaagut taava. Ilimanarpoq neriuppunga ilikkarluariarukku nuannernerulersasut. Kisianni qujanaq isiginnaarassi. Uanga nerulaariarlugu.